Ladak labang so a whole along press conference mother press media nilitum APHLC lapen SCC pen kepapon alam thela po hello nilitum long so mailo alam gi pukang tu mangke it is a historic moment for the people of Karbi Anglong and Sales alam thebang la po hello Ladak long standing demand for Article 244A Autonomous State ke hang ajarding pik hang yang lo non benetum langdam polote 39-40 years dak do edlo setame labangso autonomous state niltum pini antalong lelang aposi nilitum pini ladak all party hills leader conference pen nitum party do unpen isi labangso a state kapelongja phan chingrum pet pen isiweda platform pen isiweda nu jok pen nu jok piason era labangso article 244A pelong nang pu pen kamatha si pini ladak kopai ke me nilitu malong non autonomous state demand committee ang to makeja tum pen pini tum dak mai ni long lo la pen me along ni tum penangan alam chingwai long lo chethanong lo chingki long lo la pen nil tum kachethan la pen ka chingki alam ka chekroi la mepik pusentum mathapon lo athela ke Karbi Anglong a radaphan Karbi Anglong riaphan Karbi a khephan ke me sen isi abirta lapen isi a message pose neltum dak mathadam lapen munthidam lasi pini ladak alang atu pen ASCC alang atu malong claim rapet KNC KSA lapen youth front lapen dak niltum APHLC along claim rapet along niltum dak women wing lapen kapreka song trok sian bak niltum dak ching room si autonomous state mata article 244A afan chesong rapet lo nang a hok pega chesong with full determination lapen sacrifices dedication lapen transparency pen labang so autonomous state hang lo nang punetum pini ladak lahin itum iri chiot seroisi nitum meaning chingduk seroisi kedamtang alam nitum lahin nitum dia seroisi nitum pini pen dak Karbi Anglong radaphan isi vet ang ASEAN tong ipon je pasi nitum dak pini chingwai pon lo lapen dak pini nitum lap songni along ka chikroelam the nitum son thoman bagdo ke cheng siabangke article 244A jito ne ke constitution along ke tok tan halada state within the state mate asamaro niltum adak isi state pinchongun pu labangso constitution long ke tok dak 1969 aningkana hot lapen 22nd amendment along si also constitution bangke niltum nang bitekang lo nang thik tekang lo nang panong tekang lo athepi manitum karpi karba katum ke kecho kedo pen chenglok pindeng sumpot pen chenglok lapen riti niti nim rokom pen chenglok nitum dak asami satum pen ake prek nitum do lasosi halabang sohot Indira Gandhi Prime Minister Manu Hose Meghalaya to ampan reorganization laso ke do ham to state ke POC nil to ampan penongsi lamus article 244A bang ke pitekang lo lasi labang soka jihang tu miyapan nitum akoja kong aki mi pen nitum strategy ki mi pen ideology ki mi pen labang soka pelong ye pan pura nitum non ladak pinia bangke song ni se chingrum cholang bosa me tum kapreka song apan same non dak BJP da chok Congress da chok CPML se da chok lapen NGO atum se da chok social organizations da chok lapen tax reset individual tum se da chok nil tung long penang pachirabum si nitum also isivet a platform mate a pillar anujok e ponsi nitum labang so torama set pelong po posi nitum pini radang no lapenitum metang organization ang do same nitum pini seme cheneng lo seme chen lo lapena so teng bensi nitum claim dampon pe me po bangsi pini nitum che parai pon lo lasi kache parai lam the isia bang lain lo lapu po party same APHLC tum ben same ASCC tum ben same autonomous state hang rap pelo nang po bangsi number isia bang tum che kroilo la pen number ini bang ke ladak straightening of boundary non dok megala a state penitum isia boundary do dapen apon son taksi Nagaland pen sabe isia boundary do la sila pupu adu ya hoy along same
nitum koson si cepang tang tek pen itu malong le ke dam de jima nitum makhai tum hal poki sung ga de jima la ka do elam same itum oduno na claim dulo nang po bang si nitum ching wai pon lo la pen la tum che kroi lo la puta la pen che perai lo pen son thom bang ke influx mate immigrants along a prek pen itum long la illegal immigrants po bang aka prek a det pen ke bang pen dak nang ke do pen long le nang ke endun long le na phalang no dun la pen itum phan la son si la influx amune atum pen itum na pasik sak du ma ches we long le long nang ke chi dun pen itum ko son ka che khang tek jima pue hu alam pen samen itum la hin hin party same che kroi sarlo la bang itum join fight do po bang si la bang so la bang ta itum che kroi hurlo pen a par same nitum song ang bang same pu po song same ko son si che respect roi tek jima jing hon si roi tek jima cherap seroi tek jima la bang so lam tame pini itum muni na hisap hem si hisap isi weda family hisap pen ka jing hon seroi ka chelang seroi ka cherap seroi lai hu alam tan nitum pini dak che kroi sarlo la pen nitum la bang so hem prek long le tik bang ke nitum bang ke dora pet po thagra pet po klem ra pet po bang si nitum pini amai lo bang ke che parai pon lo la si pini nang le tum phan nil tum pen ka pachini alam theke la pu ik hello la si non nil tum along dolang chelang ra pet yes ana song ke se ke nca na pen rongasar song na pini nitum che tong lo se tong pen se nilitum informal la me bang ke dam tang itinerary se nilitum dolo do pensi nonapor ilitum hemprek ke hang a isu pendanglok menangan isu menangan democratic isu semua kado kasi ilitum kosonsi karbiang long ara farman ilitum rar bang ke cecak ting pen kosonsi pa plengima la so putak long standing is a pending isu dolo la ke hemprek autonomous state deman autonomous state ke hang sila so putak si ilitum menangan ketok jir pen alung tum tak ketok ban ro ilitum tak ketok ban lo tok jir pen si pini bang ni tum ching bai ching sai pen si jase mer bang ke ni tum hin pen resolution lo la pen declaration se declaration bang mo alang lita nge lo ek number bang ke autonomous state lo hemprek alam hemprek koson si tum pelongi man nona situation long new idea of autonomous state movement new form of autonomous state movement tum challenges moka PPC tum ke sung bang ni mala so puthak pen koson si tum challenge mala so puthak itame tum ching wai pon padi krim lo lake one number lo autonomous state puthak tum unity dolo hini bang interstate border lapen interdistrict border so border hitame ni tum hin pen koson si molang ni thanik lo meghalaya border punno nagaland border punno lapen interdistrict nogong pen laghat pen kapre district pen chi hoilo la ho hemusai tame menang andu la so hitame chilang pet song pen si tum government pen si pasar dipi apene pachung ko lapen isi bang influx lo daga bang bangladeshi dai ba kaprek dai ba kapre long ripen kewang india de long kapre long ripen kewang illegally aron repen long lena ke cerai illegal influx lo la supani tamen ni tum kece song dia phan pini bang ke thom en pon lo anpar hitame karbiang long kiddu kelak arada farman hitame ni litum do anala hitame ni litum ci song ponji ai su bang thani kelo nilitum plans and programs ahai bang kelalo la main agenda bang nilitum kaddo go ke thom lo political agenda lo la pani si bang ke social agenda puna jat puna economic agenda puna la ke duk kela gara farman nilitum ko sonsi song ponji mala so pota itame plans and program bang nilitum ching bai pon pon mer bang ke thom political agenda bang ke la ke thom lo an par ke dak ASDC la pen APSC dolo alang litum itame jungjung bang ke independent program bang ke en pon tame kita birta cepacini seroi nangi lala aso birta cepacini seroi nangi di noson sekian pengkang itu alam independent program dui plus organizational program dui mentini ke foundation day tahu mentini ke lapusan amethang dui lapen expansion of their organizational area la subang hitame alang tunta cek claim di la bangke ni tunta claim pola bangke la subang independently cek claim po teni li tungi pu bangke ni itu ngombong cepat siksa kan lala claim da brabang bong bang cepai sarang ne lasi kapre apa asong pen kosong se expand thegi ma jaji ma hemprek ke hang aputhak lalo sumang ponji ma ja semet ni litum ke jong dam unity puke ni litum ke keja atumjo ASDC pen APSLC ke keja atumjo hemprek ke wan ke la rada ja kong si banji lasi main unity bang ke unity with the masses with the struggling people of Karbi Anglong di Mahasau lasi ke song arara tum along dam pen sini litum Semer bangge unity bangge hadak nasi semer ni litum target en pon lo
Kasi lapen si bangge asong long nilitum chok de leletet kupuson ni mala bangge cipakeng seroy nang po lapen ASDC hin pen kedam tang chingrum ra chisong ponang ji hemprek banang ji buke aduhu duhu du piglo isi bangge sipaimel pen bhong dut pela phita me JCC joint coordination committee lata jut kok lo sia por papa puta jut kok lo sia por lapen APSDC puhita me lata jut kok lo lapen hills state demand committee puhita me lata jut kok lo lason nili tuma experience ta nili tuma ga SDC jitu ka ideology SDC ya keman la bangke SDC lapen KSA KNCA lapen autonomous demand committee youth front la nili tum song priya bangke bangke song bom lang la sila sana ke song bom lang jitu la ke ohomia tum pulo hongrami jitu hotta pusi pulo ideology pulo hotta ke mundi tum pabirun jong hele ni puita me mutek किसी सोंग पना तोवार किसी सोंग पना विजन कि जोंग दाम परसेप्शन दृष्टिभंगी हाला बांगसी करेक्ट पुले तंगते चॉकलिम पुले तंगते नीलितुम निंगथे नीलितुम किसी लांगपेन ला बांगे नीलितुम उन वेगजी हिनिया बांगे नीलितुम पॉलिसी बांगे मामे मामा पॉलिसी नीलितुम बांगे inclusiveness la simu da pulo hemprek pro autonomous ter hemprek ke hang aja kong doan SDC la penako APLC ke dulu la sopen nampar hitame hampang asong menang ando non KSA do KNCA do student from do alunta menang ang sing lo do an menang rong asar pendang lo menang an sing lo lasi kado kita inclusiveness lanchok ta kali modalang tiningelo non si hemprek kroy mulo te BJP ta Congress ta la penako kas di kom hitame la subanga ni litum ke door is open dorja kan litum khula lo no che than lo na jam no pelong lo na ate kar benglong arat la pen di mahasa warat kar ibin nong core issue pulo tang lage autonomous state lo lan par ke tum la district pendang lo kaddo goela hai adu ya hoila bangela bang che song pon bom nang pola bangke akola bangke genuine lo hai bangke la pena ko influx ta bharia problem lo pijo thang lo autonomous state bangke long lok ta hai lo seta autonomous state ke bang bina la suman de thai atena ga political bharia crisis dolo non karbeng lo autonomous council la constituency moka 26 pulo 26 pen ner kemne sirke ke bangalong tam elu ये करबेंग autonomous council जो सी power bangi पुलों तो magic number only 16 लसी लसवा danger ततो लसी लाई हुए मुखा कद्दो को वे जसमेर बंगनी लितुम आरती पिके दाक indigenous tribe कार्बी के दोलो अनपार ही तमें दाक indigenous tribe पुलों तो लबंगे indigenous hills tribe एक नंबर लगे दुई नंबर बंगे इंग्लोंग असो कली जाता है hills tribe कली जाता है जैसे दाक indigenous 1951 52 अफ्रांगे बंग अनोन कार्बी तमें नांगन डूमती nasi kapre tu usona la bangke parokaso pinela puson punil tu pudam de la bangke daga indigenous komama la bangke okhomia ta haji ba kapre ka khei ta haji seta non ke bang mia khei to mani tum pudam de non ke bang mia ka khei lam ninje la ke bang mia tum an bangke nili tum mangge include ponpe non ko bangke nili tum che than hilang la so putha kitame koson se nili tum visual prima la so bangke la si lai hu la jasmer bangke spirit la sobang ke jasemet celang pingi ni tum ke celang lo pina pen pingi ni tum program mako ni tum next agenda ko ba meeting mei tamen tum che phapon lo ani bangke asinon ke bang ya 28 tarikh tamen ni tum mako putot chingwai pon thuji kaddo gobe athe daka bangke ni tum pupu ining chi oi edera phan la bangke jasemet isu mokha la pidige summit na sinil to mangke political lo kaddo gobe lai bai tamen ni tum chingwai pon thuji do ini bangke dak pini ni tum amen ki ir common isia forum amen ir ponlo labangke forum for hills autonomous state movement FHASM farms possible hai la amen ki ir bangke la choklo gadi ini amen ki ir ni tum amen ki ir bangke ke song ponji common forum amen bangke forum for hills autonomous state movement very easy lo short lo nasi FHASM lapen hini bangke keja ponji phani litum joint convener sini tum ke thik pon lo labangke board party president Jameson se langli lo APLC pen lapen sondokanta terang ASDC president ni methang mala hini bangke secretary bangke Johnson be general secretary ASDC lapen CXCEM karbeng autonomous council alang lifansi secretary arpipon lo lapen Peter Tisu langli lo secretary bangke dumi
alang li lo secretary pupi pon lo lapen ili tume advisor lo kado ko welo haempre ke hang ke cheng pen itame alang li dolo mane pro to master hempre ko pusi ke long nang ima dun ke dun no ka dun dai lo seta ko son si ke playing ima la so ba itame matha pen masi alang tum ben ching wai ching sa pen masi non la so level an bang la la se alang li men mage ili tume advisor bang ke Agustin Kramsa alang li lo lapen ili tum asongolong punoy bala sa common forum punoy la solong bangani litu member ke pon bangga asitin organization bangke nonku bangani litu bahini si pon lo lasi member Jameson timu lapen mondol inghi latung bangke KSA pen lo both general secretary and vice president respectively lal si bangke maikon rong parpi president lo KNCA lapen kajek tok BP general secretary KNCA Hini bangke Rita Kramsapi APSLC Women Committee apan alangli adun tu bangke Koilani Tisopi lata APSLC Women Committee pen lo lapen Rajib Tok B lapen Premson B anung tumke Youth Front of ASDC pensip pon lo lapen Dimi Hanse P laka Women KSA lapen Sanget Singnar P anung tum bani tame lapangke Women KSA pensip pon lo indak pon lo lapen Harsing Ronghang labangke Karbiang long orang asarabe a presiden lo alangli alang tamne thang kado alang pansi ponlon non ko ke inudvela dalang tuntam chingwai pinsi akapre ko masih member ang pat dunima labangke alang chingwai pinsi amenang pachini pon lapen ako Sona Singh Terang SDC pen lo member lo lapen ako Kongrong P APSLC pen Asi kado gawe bang kriket home member nitum pon lo lapen advisor lapen ako secretary lapen ako joint convener lo board president of ASDC and CPIML so CPIML possible excuse me like APSLC lapen ASDC lahan la jasmer bang asi laka bang ni litum pini mei pedolo ajar lo kado lo rar fan pachini lo formal la meeting lo la formalis nitum pachini lo lapen pedapen Think long ta anu tu posong thak si menang an lam chi ho pin ne kaddo go bangke social media long ta kele tap menang an dulu asin tuning rilo kopi sini litum ke lang ma kopi sini kopi athi si ni litum ke song ma la so puthak chini ni tik bangke la so bangke la social media long pang dak tap nang ni litum hian tan pedap ke tumi tame self criticism lo self awareness lo la so puthak che tham lo until and unless common forum along ajat ta jasmet ke political puno individual puno common forum long chingwai व्यक्ति के social media press media lapena ko electronic media long ke pang dak tam nang ne ajat le ili tuma song ang bang ili tung hemi silo ili tung kaddo go beta ke claim ji tung bang ke klai siang thini si ili tung kemang si rara farmansi ke song lo pot la sinang le tung hitame kaddo go hitame ili tung self rectification of hitame ili tung pedla hitame chethan lo menangan asila sahai huil party discipline punoi common forum of discipline punoi internal discipline la sobai tamnil tum ke chathan pona indola la sobai tamnil tum chathan ponji a scope the pigla chathan ponji non ke bang yapo masi pinia bang ke nili tum jung bang ke amen chi irlang po la pen la so song mama si ke japon jima la hoi bang ke tum convenor pen danglok kaddo go bi la hoi office bearers mokaba ke menan dulo ta ki bang ke sub committee mokani tum semar melang sub committee moka culture punoi women punoi doang hai temen tan point sub committee moka hitame lalo polo bagai it will demands on the situation so situation la bangga election mangalang di predict une la bangga situation atini tunge movement organization penak hinida ke songna pokhe fan la sida bangke unity ke hini do there are two types of unity practicing here in India isia bangke electoral alliance nilitum ke electoral alliance ke ek number kali nilitum bangke long run unity bang for autonomous state athe nilitum slogan itame no autonomous state no rest da ke social commitment dola political commitment asong tila commitment do mate slogan si sivet pichot lasi long run hemprek long tik sangse la so fansi nilitum bangke mentally physically organizationally ideologically politically tamen nilitum so bangke kitra ta thenglu hitabe pi tamen tum che chaklo ke damtang kan thong kepra keplo nilitum hemprek putak nilitum putak che george pin pen nge song lo lasu answer se ke song ponje phani litum ari ajirpo la bangke movement bangke ame thang si
ajir po je sa ajir po chi pon bom ji ase non ita mela so nilitum ka dogo we tan tum chelang thulo claim pon thulo nang new thinking new idea new concept new vision so bang hita me tumako chathan chimu pan tumla dolang la so bang we are committed itung committed lo pini bangke la so bangke hemprek long tik sangse lalo lan parta itung democratic issues moka border issues influx issues la ke thom je semer bang nono ko bang ilitu declaration pinona baki bangke alang tumta independent ke claim ji menan issues dota ji suppose immediately no must price rise putak there's no information ang pino SSC pina claim that hailo alang tumta claim ta hailo ke price rise la small pini nai kaddu issues moka hai so semer bangke karbeng long arat kenang sot akar I so aspiration political aspiration so putak se ning tumaga jasemer nono ko bang ani itu ke thom political issues bang itu empon lo anpara hitame fort bangke nilitum du kelak arara farman ate unity with the masses rat pen kosun se nitum unity ban thegi ma isiat rat pen kun ke manga teng rat nang pakor dun thegi ma la bangke nilitum mang bom la ke chathan bom po la bangke la so bangsi nilitum mang pini an bangke nilitum lansi declaration pile lano alang tum samewang ipo thene tu 1960 APSLC a motive alang tum ke mang alang tum kamata ke claim halabang so concept halo so idea halo so motive objective pen tum claim ji so claim lo polote non halapu dobo jaiga thara tum sidat nitum ke claim ke chogolong nitum ke claim ke melong la pen tum hokpet hempre ke hang la bang so ai sholo bangke alang tum da buji si netung wangdi positum ningi sedo ate alang tum bange politics patulo no bange autonomous sila bangke daksi hangjo haichot itum chinia te bangke nang tum Delhi summit amde prime minister panai tongte la ben home minister panai tongte kapre ga tum panai tong namde ate hempre galam hada yong se pachini ne pulote ladak etum hangjo hang haichot bangke etum autonomous set ke longun elage nitum chini lor la ben etum chini pamela solam ke la sini tuma bangke Ladang hangjo ang hajoji kali neto mangke Guwahati sampai damji chief minister orang tu damji governor orang tu damji lapena par sampai prime minister home minister India long along sampai itu pele nituma grievances nituma demand nitum jetu constitutional rights nitum kedo also article 244A alam lupan convince thansi pachinisi nitum labangso akama bangke nitum papleng ponti lepen claim ponti lasi labangso hok pe dong nitum ke claim pon lote lagi automatically la tum bangke nitum pu pin sa bang daksi bang bompo ako non da bang bomlo nitum chu pape nitum hang heke athiala pu do bom sa pedonang pun nitum pu bangke seta bang nitum ke claim 6 December nitum la amang ba theklo 17 and nitum la declaration pilo la sopen apike nitum along ke banglok lo ke nitum hang he salang tum chini lo GI ka thar ko pi ma claim al tum chini ba melo non nitum ko pi ma claim chini ba melo automatically sal tum wang bom la sanjo ahok ke claim posi wang bom lo lake nitum ang tum force pe than the pa chini ni ta nitum ke claim a steps mo kha nitum ka matha pona kama mo kha theklong ke me posi tum ke wang bom lo nalo last tum nang ithan bang la poilo GI ka thar bang ke ha ke cheng from the beginning day one pen ko son se alang tum ban ke than ma ake claim bang break da pechu beide lo boson sin tum nang than lo ate alang tum pulo je registration claim nang gi pulo registration da claim pipeded lo angke la tum so mangke chilar voyason polgar party APSLC puseta la tum ge as independent ason thak saksi dogo lapet article 244A made autonomous hangji pulo ta hanghede jola boson thak eson peneson alang tum bang ke chu be side de lapen theklong lo hada ke one man army eson si do bosin tum than lo ate GI ka thar lo leader lo lapen GI ka thar pan ma si kroi chot nai ba tu phana kroi long le polam si dokok amasida tum ke women wing putawe youth wing putala jaiga thar mithanga marlo women wing puta jaiga thar marlo lote lage boson lo lasi ajara kam le claim pusami isia teamwork kali pulote isia group kali pulote aku shared leadership kali pulote kiteta une one man army inware monisi ku take declare meji pange une lasila tum da lahi ningan krehini krege thoman tum chesong no lo hada lang no lo theklong lo kaite inware alam si krochodi kaite inware kipu alam si
sab da deng aning pula hu aning kang samsi aning dok de amasi non mohet nang lagi karju aing jila ba ko ta ni tum long bang jila ni tum hang he lang tum ha talang tum ni tum ke claim dam ke claim ke dam ke me ke theklong si ni tum long nang si yudun de la ba nang join de la